ɣ-d-ittmuqulen, anṣuf yis-wen ɣer tesgilt n wass-a, d tasgilt ideg ara d-nawi ameslay ɣef udlis nniḍen, neɣ nezmer ad d-nini aṭas n yedlisen, mačči yiwen kan. Dɣa ad iniɣ i umeddakel-iw Yazid, anṣuf yis-k a Yazid. Azul fell-am a Malika. Yazid, d acu f ad nemmeslay ass-a? Ass-agi ad nemmeslay ɣef iwiziw n tefsut n Imaziɣen, tefsut n tmenyin, wagi d Dda Lmulud, Mulud Mɛemmri At Mɛemmer, ɣef udlis-ines, ad nebdu ɣef udlis-ines isṭerḍqen tafsut n tmenyin, Poèmes kabyles anciens, neɣ ad nini s teqbaylit, isefra iqburen n Leqbayel. Wagi yeffeɣ-d aseggas-nni di Maspero, aseggas n 80 i d-iffeɣ. Dɣa Mulud Mɛemmri iruḥ akken ad d-ixdem asarag di tesdawit n Tizi Wezzu. Dɣa adabu n Lezzayer ugin-as, dɣa ṭṭfen-t di Draɛ Lxedda, Mirabeau, dɣa dinna t-ṭṭfen akken ur yezmir ara ad ixdem asarag-agi, dɣa teṭṭerḍeq tafsut Imaziɣen. Adlis-agi, nekkini lliɣ d amecṭuḥ, mi cfiɣ ɣef tefsut n 80, yakk ayen i d-ikkren, meɛna yeqqim-iyi deg uqerru amek adlis ɣef isefra isṭerḍeq annect-agi. Dɣa ass-agi ad nẓer ayen. Ass-agi d tuttra s wazal-is, u newwi-d win ara ɣ-d-irren fell-as, xaṭer yella yesɛa aṭas ara d-yini, u yessen ma mɣi akken iwata. Meɛna llan idlisen daɣen nniḍen ara d-nawi akka tettwaliḍ, i d-icudden ɣer Mɛemmri. Idlisen daɣen i ɣ-d-yewwi Mulud Mɛemmri, Les Isefra de Si Muḥend. Wagi daɣen yeffeɣ-d di Maspero di 1982. Yella wayeḍ, winna daɣen s wazal-is ameqqran, Inna-yas Ccix Muḥend, yeffeɣ-d di 2005 di Lezzayer, di tizgirin n CNRPAH. I daɣen, yella yiwen daɣen, Dda Remḍan At Menṣur, netta yessufeɣ-d daɣen, yebɣa ad d-yessufeɣ isefra n at zik, isemma-yas Isefra n at zik, adlis anda yessufeɣ-d kter n 300 isefra, yessufeɣ-iten-id si tatut. Daɣen ad d-nemmeslay ɣef udlis aneggaru i d-yeffɣen seg mi yemmut Mulud At Mɛemmer, Inna-yas Ccix Muḥend. Ilaq ad d-nawi s lexbar isefra-yakini, idlisen-akini cudden-d ar tmedyazt, ar leqdic aselkan n Mulud At Mɛemmer, u d ayen yettwarun s teqbaylit daɣen, ilaq ad t-id-nini. Dɣa, d tidet tenniḍ-d, ass n 80 yekker ubaxix, ffɣen-d medden ɣef lǧala n wedlis. Acimi, d acu d-yewwi wedlis-akini? Remḍan At Menṣur, anṣuf yis-k ɣer tesgilt-nneɣ. Azul fell-awen, lɛeslama-nwen. Remḍan At Menṣur, adlis-akini, Mulud Mɛemmri, Poèmes kabyles anciens, yewwi-d aṭas akini d ccwal. Yesneqlab tamurt n Leqbayel, ffɣen-d inelmaden. D acu d-yewwi wedlis-akini? D acu yessagaden deg-s? Mačči kan d isefra i yellan deg-s. Adlis-agi yesɛa lmeɛna tameqqrant, axaṭer yesneɛtel-d belli Leqbayel sɛan amezruy, sɛan lɣaci ifehmen, sɛan imawlan n tussna. Ihi, amzun i udabu n Lezzayer, amzun d lmedfeɛ i ten-id-yusan. Ugaden-t maḍi, xedmen ayen zemren i wakken ur d-teffeɣ ara. Tura mi hwa-yam ad teẓreḍ ma d lmuqel acu yellan daxel, ad tafem belli d agerruj i yellan daxel. Nekk ɣur-i ɣef wakken ttxemmimeɣ, agerruj am wagi, ur tezmir ara teqbaylit ad temmet ma yili ugerruj am wagi. Ur nezmir ara tura ad nẓer akk ayen yellan daxel-is, meɛna xtareɣ-d kra, ama ara ken-ɛeǧben. Ad bduɣ seg isefra. Yiwen umedyaz ameqqran, isem-is Yusef Uqasi. Ur nessin ara exactement melmi ilul, tudert-is, d lqern 17, meɛna ur nessin, ur neẓri ara s tedqiq, avec précision. Netta, bṣeḥ, n At Jennad. Yusef Uqasi n At Jennad, d argaz amusnaw, yesɛan lefhama tameqqrant, yesseqdacen awal. Yesseqdac awal di lemtel, ad yili ccwal gar taddart d tayeḍ, ad iruḥ ad yemmeslay kan, awal-is kan, d winna ad yefrun ccwal. Ad awen-d-fkeɣ dagi yiwen seg isefra-ines. Tzemreḍ ad t-id-tesɛeddiḍ, ad t-id-twalim. Akkagi, yezmer ad d-iɛeddi. Xas ur t-id-tesɛeddiḍ ara dagi, ad t-id-tesɛeddiḍ ma txedmem la reprise. Akkagi i yella lḥal. Yiwwas Yusef Uqasi la yekkat deg yiwen umkan, tluɛa-t yiwet n taǧǧalt, tenna-yas: "A mmi, ay d-tcekkreḍ ara, neɣ, semmeḥ-iyi, i mmi, ayen ur t-id-tcekkreḍ ara?" Terra-yas, ad wagi d asefru, smeḥsas. Mmi-s n taǧǧalt aras, ur ittagad tirṣaṣin. Ur ikkat, ur ittwexxir, ur ittadel di tɣaltin, ur tefriḥ werǧin yemma-s, ur teqriḥ ad t-id-awin. Ad twalim dagi tamedyazt d tamerkantit. Mačči kan ḥaca ayagi. Ayagi yettban-d belli di lweqt-nni, ṭṭrad, yezga ṭṭrad gar tuddar, gar leɛrac. I ṭṭrad-agi, llan wigad i t-ikeččmen, llan wigad i s-iregglen. Mmi-s n taǧǧalt-agi meskin, ur yekcim ara, yettusemma d lɛib. Meɛna, Yusef Uqasi yenna-t-id, ur iteffer ara ayen yellan d tidet. Ata wayen i d-yefka n lmeɛna usefru-agi. Ad awen-d-rnuɣ wayeḍnin, ad awen-d-rnuɣ wayeḍnin, i tinna, amek i yerra awal i yiwen umusnaw, yiwen umedyaz n At Yanni. Isem-is Muḥ At Lemsɛud. Muḥ At Lemsɛud iruḥ yiwwas ɣer Yusef Uqasi deg At Jennad, i wakken ad iḥfeḍ ɣur-s tamedyazt. Mi yewweḍ, yenna-yas, twalaḍ, imeslay-as s usefru. A Dda Yusef, ay ungal. Ungal, c'est d rremz, d rremz, d un symbole. A Dda Yusef, ay ungal. Ay ixef n lehl-is. Tecbiḍ ṭṭaleb n lersan yeɣran deg wedlis, ul-iw fell-ak d ameɛlal, a wi k-yesɛan d ccix-is. Meḥsub iḍleb-as ad iɣer ɣur-s. Ata wacu s-irra, acu s-irra Yusef Uqasi. Ini-as: "Cebbaɣ wur nekkat uzzal, yecmet waggus-is. Am win isemden s uffal, d win i d lettkal-is, neɣ afsiḥ deg lmital, ur nessefruy seg yixef-is." Ad twalim dagi, tiririt-agi-ines, il a utilisé six vers, setta ifyar, am useqsi, am tririt. Il a utilisé les mêmes rimes, même rime, is, al, is, al, is. Tfehmem, ad teẓrem dagi ma yili bnadem d amerkanti n wawal. Daɣen ad twalim dagi belli Yusef yemmeslay-d ɣef ṭṭrad, win ur nekkat uzzal, yekkat uzzal win yettnaɣen, yecmet wagus-is. Voilà. La variante. Dda Remḍan, tella une variante n wakini amek i s-d-irra. Tella une variante, s tidet. Yenna-yas: "Cebbaɣ wur nekkat uzzal, icmet wagus-is. Am win irefden uffal, d win i d leslaḥ-is, neɣ afṣiḥ deg lmital, ur nessefruy seg yixef-is." Akkagi i d as-yenna. Waqila yusa-d ɣur-s i wakken ad s-yesselmed isefra. Dɣa netta yerra-yas-d s la technique am tinna-ines, maca yerna-yas-d daɣen tamsirt, neɣ ala? Aha, akka kan i teḍra, meɛna la variante-agi d-tefkiḍ, ẓriɣ uffal d yiwet n teḥcict ur nesɛi ara lǧehd. Tura ma tsemdeḍ ɣur-s ad teɣliḍ, ma teṭṭfeḍ-tt deg ufus-ik, ula i txedmeḍ yis. Ihi tzemreḍ ad d-tiniḍ akka dinna dagi yenna-d. Isemden s uffal, kemmini tenniḍ yeddmen uffal. Irefden uffal. Irefden uffal. Kif kif. Kif kif, eh. Anamek yiwen, anamek yiwen. D acu kan, lmerɣub, acu yebɣa ad d-yini. Meɛna taggara yenna-yas, neɣ afṣiḥ deg lmital ur nessefruy seg yixef-is. Xaṭer ɣur-s i wakken ad s-yesselmed, i wakken ad yili am netta, xaṭer netta d amussnaw, d ufṣiḥ daɣen-nni, iferru timsal, yettwassen, d netta i yesseqdacen imir-nni ar les Turcs i wakken ad ten-iqabel, ma yella kra, netta i yettwejjihen, neɣ akkagi? Voilà, yenna-as afṣiḥ ur nessefruy seg yixef-is, icmet wagus-is. Am win ur nekkat uzzal. Am win ur nekkat, akka. Akka. Amedya wis tlata d wagi. Page 136. Yiwwas yenna-d Yusef Uqasi, bnadem ad imeyyez acu d-yenna. Yenna-yas: "Ay ixef-iw deg tessemsad, ili-k d aḥeddad, ad ɣef-k zzin yegrawen. Lǧis ad deg yettneqtqad, ay dagi deg imusnawen." C'est d'une richesse extraordinaire. Taqbaylit n zik, ha? Wagi yesɛa xemsa kan. Ɣef-k-agi ur t-nesseqdac ara tura. Tura ad nini, ad ak-zzin yegrawen. Lǧis-agi daɣen, lǧis-agi ur t-nesseqdac ara tura. Lǧis d lɣaci. Nekkni neqqar tura yessenqad, netta yura yessentqad. Ay dagi deg imusnawen. Acu d lmeɛna usefru-agi? Lmeɛna usefru-agi yenna-d belli ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ awal n menwala. Ilaq ad txedmeḍ aṭas qbel ad d-tiniḍ asefru, ilaq ad txemmeḍ aṭas. Xaṭer zzin-ak-d imusnawen dinna. Xaṭer kan imiren di lweqt-nni, les spectacles, c'est ça, les spectacles, c'est ça, ce qu'on appelle les joutes oratoires. Ad d-yas yiwen ar taddart, ad yebdu ameslay. Ad d-ikker wayeḍ ad as-d-yerr, ad as-d-yerr. Ma iban-d anwa iɣelben wayeḍ deg umeslay. Deg umeslay, déjà, la joute oratoire. Ihi dagi, isem-is, dagi, Yusef Uqasi, yesneɛtel-d belli ilaq bnadem ad yexdem aṭas qbel ad d-yessufeɣ asefru. Alors, ayagi yesmektay-d ayen yeḍran di Fransa di lweqt-nni n Yusef Uqasi. Di lweqt-nni n Yusef Uqasi, yella yiwen umedyaz n Fransa, isem-is Nicolas Boileau. Nicolas Boileau yura yiwen n udlis, isem-is L'Art poétique. Ittusemma yemla-as i umedyaz afransis amek ara igerrez asefru, amek ara d-issufeɣ asefru. Yenna-yas: mille fois sur le métier, remettez votre ouvrage. Polissez-le sans cesse et le repolissez. Meḥsub 1000 iberdan. Ad terreḍ asefru-nni s aẓeṭṭa, ad s-tɛawdeḍ iẓid. Polissez, semsed-it. Semsed-it, bien, ur ḥebbes ara. Polissez-le sans cesse et le repolissez, ɛawed-as asemsed. Atan ɣef i d-iǧǧa Nicolas Boileau di lweqt-nni, akken ad as-slen yimedyazen ifransiyen. Eh ben, c'est exactement la même chose i d-yenna, kif kif ayagi i d-yenna Yusef Uqasi. Alors, llan wiyaḍ deg yidles-agi, llan imedyazen nniḍen, i fi d-imeslay Dda Lmulud. Meɛna ma ur nestufa ara ad ten-id-nẓer, semḥ-iyi. Menṣur, meɛna ilaq ad d-nini ɣef wakken imedyazen akkin i d-ijmeɛ deg udlis akkin-i, d imedyazen, d imusnawen, neɣ akka i sen-isemma. Xaṭer akken i d-tenniḍ, yella umezruy, u yeḥka-d d acu-ten imusnawen akkin-i, d acu d ufṣiḥ, d acu d ameddaḥ, di tallit i yeddren, u yessefhem-d amezruy n tallit-nni, d wamek i yebḍa aḥric n tmetti, amek i t-yebḍa, i t-yebḍa d iswiren. Yessefhem-d d acu d argaz, argaz lɛali, yessefhem-d d acu argaz n teqbaylit, u daɣen d amusnaw. Neɣ akkagi? Wagi, nniɣ-t-id zgelli, nniɣ-t-id zgelli. Mais oui, wagi akk imedyazen-agi i fi d-imeslay Dda Lmulud, d imusnawen. Imusnawen, axaṭer akken ad terreḍ tamedyazt yecban tagi, ilaq ad tiliḍ d amusnaw. Ad awen-d-fkeɣ daɣen amedyaz nniḍen, isem-is Ḥaǧ Muxtar At Sɛid. Ḥaǧ Muxtar At Sɛid. Ansi-t netta, Ḥaǧ Muxtar At Sɛid? Ansi-t, ansi-t, ansi-t? D At Buɛkac. Ḥaǧ Muxtar At Sɛid d At Buɛkac. Alors, Ḥaǧ Muxtar-agi yesɛa yiwen lexla, yesɛa deg-s, yezreɛ deg-s timẓin. Iwala yiwen iɛedda-d deg-s, iwala, neɣ semḥ-iyi. Lḥaǧ Muxtar, Lḥaǧ Muxtar yenfel, yekcem ar yiwet n lexla, deg yella iger n temẓin. Il a traversé un champ d'orge, un champ planté d'orge, Lḥaǧ Muxtar. Bab n lexla-nni iwala-t-id mebɛid. Isuɣ-d fell-as, yenbeh-d fell-as, yenna-as: "Acu i txeddmeḍ dinna?" Yuzzel-d, armi d-yewweḍ ɣur-s, iwala d Lḥaǧ Muxtar, meɛna Lḥaǧ Muxtar yettwassen. Yenna-yas: "A Dda Lḥaǧ, di leɛnaya-k, ɛfu-yi, ur k-id-ɛqileɣ ara." Yerra-yas Lḥaǧ Muxtar, yenna-yas: "A mmi, ɛef-iyi, ɛfiɣ-ak. D nekk i d-iḍallen ɛeddaɣ deg yiger-ik." Dɣa winna ad tettwalim amek amusnaw ḥemmlen-t medden, ttqadaren-t, ṭṭalaben-as ddeɛwa n lxir. Yenna-yas urgaz-nni, yenna-yas: "Ma tsemḥeḍ-iyi, dɛu-yi s lxir." Inṭeq Lḥaǧ Lmuxtar, yenna-yas: "Ɣas semmeḥ si ddeɛwa n lxir-agi, axaṭer teqqim-d d imzan n tura." Yenna-yas: "Ruḥ, ad k-imneɛ Rebbi si lḥecmat n yinebgawen. Awer tesɛuḍ tameṭṭut iɣef ttɣennin imeksawen, awer tesɛuḍ dderya iɣef ṭṭebbiren yiɛdawen." Atan ddeɛwa n Lḥaǧ Muxtar i urgaz-agi. Amezwaru-nni mi s-yenna, "Ruḥ ad k-imneɛ Rebbi si lḥecmat n yinebgawen", i d-isban belli Leqbayel sɛan, bɣan amek ad ssefraḥen inebgawen-nsen. Ḥemmlen yal ass. Ttaken azal, ttaken azal. L'hospitalité. I dderga-nni, yura d dderga, winna au lieu de dderya, winna c'est juste une coquille. Yeɛreq-as, awer tesɛuḍ dderya, dderga, nekkini sɛiɣ. Dderga, c'est dderya, c'est pareil. Des fois, le Y et le G sont interchangeables. Sinna, bɣiɣ ad awen-d-iniɣ belli isefra-agi imedyazen iqburen, isefra-agi ččuren d inzan, nniɣ-t-id, ilzam ad as-d-ɛawdeɣ, axaṭer yella yiwen n yixef, un chapitre, isemma-yas inzan, isemma-yas kan inzan, les proverbes. Ata yiwen usefru yeččur d inzan, amzun d inzan d asefru, d inzan akk. Sɣur yiwen umedyaz, isem-is Ɛmer Azguk. Le poème numéro 57. Mačči kan netta, tzemreḍ ad tmuqleḍ wiyaḍ, axaṭer ččuren akk d inzan. Yenna-yas, ay amekraz n tleclac. Tileclac, c'est des brins d'issèche, oui. Texliḍ ma terǧiḍ imɣin. Ay aṣeggad n leḥnac. Wissen, non, win d ssem ay d-yettawin, wi leɛben gar txenfyac, wissen tameddit sani. Twalam dagi, d inzan yakk. Meɛna twalam aneggaru-nni, wi leɛben gar txenfyac, wissen tameddit sani, tixenfyac d timguḥlin. D timguḥlin, c'est des fusils. Di lweqt-nni zgan ttnaɣen. Meɛna akka i d-yeǧǧa Rebbi imdanen. Atan nwala ayen iḍerrun di lweqt-agi. Atan mi nfuk ixef-agi, ce chapitre sur les inzan, ulac uɣilif, ad nɛeddi ar wayeḍ, isem-is Taqsiṭ n leḍyur. Taqsiṭ n leḍyur, nezmer ad nemmeslay fell-as ssaɛa ur nḥebbes ara. Xaṭer teččur d lmaɛani, teččur d ṣṣwab, d lwehma. N Sidi Qala. Amek? N Sidi Qala. Sidi, oui. Sidi Qala. Sidi Qala, oui, Sidi Qala, yefka-t-id qbel, uqbel. Yefka-t-id uqbel, am yeɛfu Rebbi. Qqaren asmi tekker ad tezweǧ Taninna, dagi gar tacciwin, j'ouvre une parenthèse. Taninna mačči d afrux n ṣṣeḥ, c'est un oiseau, c'est le phénix. Mačči d afrux n ṣṣeḥ, hein. Donc c'est un symbole, hein, Taninna. C'est le phénix de la femme parfaite, quoi. Qqaren, asmi tekker ad tezweǧ Taninna, nnejmaɛen akk leḍyur, mkul wa yebɣa ad tt-yaɣ. Sḥeḍren-d lewḥuc nniḍen d inagan, nnan-as i Taninna, xtir win tebɣiḍ. Tenna-yas, hedṛet-d, mkul yiwen deg-wen ad d-yawi ayen yessen, imiren ad waliɣ. Génial. Nnan-as, nṭeq ay isɣi, d kečč ay d ameqqran. Ala qbel ad d-imeslay yisɣi, ad awen-iniɣ, twalam dagi azal i tefka Taninna i wawal. D awal i d amerkanti di ddunit. D awal ad yessaɛd textir argaz ara taɣ. Isɣi. Taninna ma d iyi-taɣeḍ, d nekk i teɛreḍ i leḍyur. D lmakla-w ad am-tt-mleɣ, d aksum win ẓiden i lfatur, llebsa-w ladɣa teẓreḍ, d ccac yuraden lmeqṣur. Wwiɣ déjà les rimes sont parfaites. Yerna yenna-yas, yenna-yi baba cfiɣ-as, ccbaḥa n yiger d imɣi, ccbaḥa n tefsut d iɣi, ccbaḥa n unebdu d tirni, ccbaḥa n lexrif d tilwi, ccbaḥa n ccetwa d timessi, lqum icerreḍ lwezɣi. Incroyable, regardez toutes ces rimes. Mais ça continue, continue. Ça continue. Wi ɣ-yebɣan ur t-nebɣi, s ṣṣwab iɣab. Awufan ṛṛsem ur yettsab, ur yettili faruq gar leḥbab. C'est plein de sagesse. Yeččur d tamusni. Acu s-terra Taninna? Tenna-yas, ruḥ a wlidi, ur qqimeɣ d aɛenqur. Beɛd syenni, beṛka-k lkuṭra n lehdur. Aksum ur tezli tefrut, ur ttetteɣ a gma menkur. Atan ur ten-id-qqareɣ ara yakk, axaṭer d ayen i yellan. D ṣṣeḥ, d tidet. D ayen i yellan. Tikwal mačči kan d leḍyur, llan ula d amcic, izem, ula d lmal, hedren. Llan wigad umi terra, llan wigad umi terra ccna. Taggara, ḥala lbaz, ḥala d lbaz i teqbel, walakin mačči kan s lferḥ ameqqran i teqbel. Xaṭer ula d lbaz ur tufi ara iɣleb-iten akk. Ihi, tagi taqsiṭ-agi n leḍyur. Ɣer taggara-ines, mačči d tin yelhan. Twalaḍ amek i tekfa tmacahut-is? Amek tfuk, amek tfuk mi tt-yuɣ. Mi tt-yuɣ, ma tebɣiḍ ad wen-d-iniɣ acu amek teḍra tedyant. Xaṭer mi tt-yuɣ lbaz, netta mi d-yeṭṭef afrux, ad yečč aqerru-s akked ufwad-is. Yettak-as ayen d-yegran. Ur tt-yeɛǧib ara lḥal. Yenna-yas ur kem-yeɛǧib ara lḥal. Dɣa yezzi-d fell-as, yenɣa-tt, iḍegger-itt. Yenna-yas, ar taggara yenna-yas, lemmer tebɣiḍ ad teččeḍ aqerruy akked wulawen, ur tettɣimiḍ ara gar yisɣan d yigerfiwen. Bṣaḥ, bṣaḥ, oui. Akkagi. Meɛna yenɣa-tt, yenɣa-tt, ça fait la peine. Mais meɛna, c'est pour dire, bac ad d-iniɣ belli teččur, yeččur idles-agi d tamusni. Tura ad nɛeddi ɣer ixef n teqsiḍin. Tiqsiḍin, isemma-yasent Dda Lmulud légendes religieuses. Netta mačči kan d ddin i yellan deg-sent, ad nẓer aṭas n wayen nniḍen i yellan deg-sent. Tiqsiḍt tamenzut d tin n Sidna Ibrahim Xalil, akken teẓram, Ibrahim Xalil, yenna-as-d Rebbi, ilaq-ak ad tezluḍ mmi-k, deg wass n lɛid, tawiḍ ad tezluḍ. Ihi, amek i tt-id-yeḥka dagi s teqbaylit? Ma teqqareḍ ayen yellan di Ṭura akked wayen yellan di Leqran, ad tafeḍ dagi ɣezzif mliḥ aṭas n wayen zzyada, n wayen nniḍen i d-fkan wigad i t-id-yuran. Amzun c'est une invention, amzun d nitni i t-id-yufan. Ah oui, d lwehma. Rriɣ ad rnuɣ yiwet n lḥaǧa. Dagi, mačči, isem-is, di Tura, mmi-s n Yebrahim d Isḥaq. Di Leqran, ur d-nnin Isḥaq, ur d-nnin Ismaɛil. Umag dagi, nnan-d Ismaɛil. Lḥaǧa nniḍen i yellan dagi, d cciṭan. Cciṭan i yeddan yid-sen deg ubrid, mi d-yewwi mmi-s ad t-izlu, cciṭan i s-d-ittmeslay i mmi-s, i s-d-iqqar: "Kizzu baba-k." Dagi, cciṭan ur s-isemma ara cciṭan, isemma-yas Bu Tḥila. Isemma-yas Bu Tḥila. D'ailleurs, Mɛemmri l'a traduit par le malin, le malin. Taqsiṭ tis snat, taqsiṭ n Sidna Yusef. Kif kif am tagi, am tneggarut, am tagi n Sidna Ibrahim Lxalil. Tagi s teqbaylit, tif 100 iberdan tin n Tura neɣ tin n Leqran. Seg wakken tefka-d aṭas, aṭas, aṭas n wayen ur nelli ara di tmucuha yellan di Leqran akked Leqran. Acu ad d-rnuɣ n zzyada fell-as? Riɣ kan d-iniɣ taqsiṭ-agi n Sidna Yusef, cennun-tt lexwan. Cennun-tt lexwan di tmurt, xaṭer ɣezzifet, u ḥemmlen-tt lɣaci, tgerrez maḍi. Tgerrez maḍi, telha, tettawi-d ayen yelhan. Yenna-d ɣef wakken, makken i d-issefhem amek i yexdem adlis-akini, u yefka-d amezruy deg-s daɣen. Yenna-d aḥric-nni n teqsiḍin d ayen i ttawin lexwan. Akka i t-id-yenna. Yenna-yak, c'est des légendes, cennun-tent lexwan, u ḥemmlen-tent aṭas lɣaci. Nekk nezheɣ-as zik, mi meẓẓiyeɣ nezheɣ-as i tagi n lexwan, qqaren-t-id. Alors, tis tlata tessewham. Tis tlata tessewham. Acimi? Axaṭer tis tlata tsemma-yas taqsiṭ n Musa. Ur wen-tt-id-qqareɣ ara, ad wen-d-ḥkuɣ kan acu yellan deg-s. Xaṭer ma testufam, ɣret-tt, xaṭer tesɛa lmeɛna tameqqrant. Ad awen-d-iniɣ kan acu yellan deg-s, axaṭer ɣezzifet ula d nettat, donc ad awen-d-xedmeɣ kan un résumé. Ihi, argaz-agi isem-is Musa, nekk ɣur-i d aqbayli, d aqbayli, d argaz lɛali. Iteddu deg ubrid, yufa-d lmalayek yeqqazen aẓekka. Yenna-yasent: "Ma tebɣamt ad kent-ɛawneɣ?" Nnan-as: "Merḥba yes-k." Yekcem ad t-iɛiwen. Akken fukken, nnant-as: "Semmeḥ-aneɣ, nettu ur d-newwi ara lqis n win yemmuten." Nnant-as: "Meɛna yettemcabi akka ɣur-k." Nnan-as: "Ma ulac uɣilif, ṭṭes-d, ad nẓer amek ara d-aseɣ." Yekcem s aẓekka, yesbedd swaswa, teɣzi teḥlu. Yebɣa ad yekker, nnan-as: "La," nnan-as, "ur ttekker ara, xaṭer aẓekka-agi inek." Ah, yenna-yasen Mulud: "Semḥet-iyi." Yessawel-d Sidi Ṛebbi, nnan-as: "Yessawel-d Ṛebbi." Yenna-yas: "Ihi semḥemt-iyi, ulac uɣilif, ad ruḥeɣ ad bqaɣ laxir i twacult-iw." Nnant-as: "Meɛna ad d-tuɣaleḍ, ad d-tuɣaleḍ?" Yenna-yas: "Ad d-uɣaleɣ." Iruḥ, iruḥ, meɛna iruḥ lḥif. Udem-is iccan, udem-is iccan, quelle expression, udem-is iccan, meḥsub yuɣal d awraɣ. Imuger-d yemma-s. Yenna-yas i yemma-s: "Yessawel-iyi-d Ṛebbi." Tenna-yas: "Tagi, tkerreḍ lḥal." Yenna-yas: "Amek nnbi, ṣṣuḥaba mmuten, xelli ɛad keččini." Donc, yemma-s elle l'a encouragé. Yemmuger-d tameṭṭut-is, tenna-yas, yenna, mmi-s yella di dduḥ, di tattalt, tenna-yas, mmi-k ad yuɣal d agujil. Yekker-d uqcic-nni si taddart, yemmeslay, yenna-yas, ula d agujil, dagi baba, tenna-yas, ala. Mmi-k d lexyal kan, mmi-k d lexyal kan. Dɣa yuɣal-d ar, axaṭer netta d argaz n wawal, yuɣal-d deg ubrid-is, deg ubrid-is iwala afrux yeffeɣ-d si lɛecc, iwat ur txuṣṣ wacemma. Yenna-yas, walaɣ afrux-agi, walaɣ afrux-agi, ur yelli ḥedd ur as-yefkin lmakla, meɛna atan iɛac. Lakin nekkini ttxemmimeɣ imi ur ara t-iɛacen. Yenna-yas, d Rebbi ara t-iɛacen, ulac aɣilif. Yewweḍ-d, yekcem s aẓekka, ɣummen-t, nnan-as, atan kečč d argaz lɛali, atan tuɣaleḍ d lweqt-nni i k-tefka. Yekcem s aẓekka, akken yekcem s aẓekka, yusa-d Ɛezrayen. Meɛna dagi mačči ur semman ara Ɛezrayen, semman-as lmelk. Yusa-d lmelk, ad t-isteqsi. Alors, c'est très bien fait parce que vous allez vous régaler quand vous allez le lire, hein. Alors, lmelk ad t-isteqsi, ad awen-iniɣ kan, ad awen-d-iniɣ kan cwiṭ seg-s, axaṭer d tamerkantit. Alors, iruḥ lmelk yessumar. L'ange s'est rapproché de lui. Taɛebbuḍt n lǧid ad tt-inher. Au ventre qu'il a voulu meurtrir, au ventre du lǧid, lǧid, c'est du bravo. Yenna-yas, beɛd syenni, donc c'est le mort qui a répondu, Musa i s-yennan, beɛd syenni, ur din bedduɣ ṭixer, ayen kkiɣ deg leɣrur, tettak-it nettat teṣber. Donc, il a dit, mon estomac, et ce que j'ai passé dans ce traître monde, il se produit pour donner aux autres. Hein ? Après le suivant. Iruḥ lmelk s afus n lǧid ad t-isɣer. L'ange s'en prit à la main qu'il a voulu paralyser. Yenna-yas, beɛd syenni, Moïse dit, éloigne-toi. Ur din beddu ṭixer. Ayen ḥkiɣ deg leɣrur, xas leqlam ideg i neǧǧer. Il dit, tout le temps que j'ai passé dans le traître monde, il ne cessait de tailler des crayons. Ikemmel akka, hein? Ikemmel akka, vraiment, d amerkanti, d amerkanti ameqqran. Taggara, lmelk yuli ɣer Sidi Ṛebbi, yenna-yas, Musa d argaz lɛali, ad ikcem kan ar lǧennet Lfirdus, akka i tfuk. Akka i tfuk. Meɛna tgerrez maḍi, tgerrez maḍi. Dima wen-d-nniɣ, mi bdiɣ belli wagi d agerruj i ɣ-d-iǧǧa Dda Lmulud, i ɣ-d-iǧǧa Dda Lmulud i warrac-nneɣ, asma ɣran, asma yili udabu d aqbayli, tagi ad tt-ɣren warrac, seg ur d-tebda alamma tekfa, alamma tekfa. Yernu ad d-rnuɣ awal ɣef wayen i d-tenniḍ. Nekkini wagi, Sidna Musa-agi, wagi ḥemmleɣ aṭas. D wagi i d-isbanen i nekk belli lexwan mačči d Leqran i qqaren, xaṭer mi lliɣ d amecṭuḥ i selleɣ Leqran, i selleɣ lexwan, i ttnusun lexwan. Ɣileɣ d Leqran i qqaren, xaṭer akken i d-ddekkiren, la, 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 ɣileɣ ur rriɣ ara ddehn-iw alamma ɣriɣ adlis-agi, d wagi yernu, asefru-agi, Sidna Musa, i fehmeɣ belli ma ttnusun lexwan, d isefra am wigi i cennun, la qqaren. Kini wagi, d acu bɣiɣ ad d-iniɣ, wagi tura, tecɛel tura iseggasen segmi i d-iffeɣ, 42 sna, kter. 42 sna, 42 sna iseggasen i d-iffeɣ. Mačči aṭas n Iqbayliyen i t-iqqaren, xaṭer deg uɣerbaz n tmurt-nneɣ, mačči d wagi la sɣarayen i inelmaden. D wagi, D wagi i yesseqraḥen. Ɣef annect-agi nexdem tasgilt-agi, xersum ad nefk yiwet n tmuɣli ɣef wayen i yellan deg udlis-agi-nni. U daɣen-nni, adlis-agi-nni, Lmulud At Mɛemmer yexdem-it dans un contexte historique, daɣen ihḍer-d f umezruy-nsen. Yal amedyaz-nni yebder-iten-id, anta tallit i ddren, amek i d-wwḍen, d acu xeddmen, amek i berrun timsal, u yeḥka-d tiqsiḍin-nsen. Mačči kan akka i yessers-iten-id d isefra, c'est un travail de recherche, yejmeɛ-iten-id, donc, ɣef annect-agi-nni, mačči d isefra n menwala kan akka. Yernu Dda Lmulud yuzzel, yelḥa, yuk tudrin, akken ad d-ilqeḍ yuk isefra-agi. Mačči kan yeqqim deg biru-ines, usan-d imusnawen, ad s-d-mlilen, Yebda leqdic-agi-nni deg wasmi yella d abesṭuḥ, adolescent, yeɛni deg wasmi lliɣ d anubi, nekk jemɛeɣ-ten-id, ama ar jeddi-s, ama ar baba-s, Salem, daɣen-nni, d imusnawen, yellan nutni s timmad-nsen, d imusnawen, d iḥeddaden n wawal. Kemmel kan a Dda Remḍan At Menṣur. Rnuɣ deg wawal n Yazid. Ẓriɣ, ma rnuɣ ad nemmeslay ɣef Si Muḥend, meɛna zemreɣ ad t-id-iniɣ tura, axaṭer mi d-nemmeslay ɣef lexwan. Asmi yemmut mmi-s n Ccix Muḥend Ulḥusin, isem-is Muḥend Ulɛerbi, asmi yemmut, ruḥen lexwan ar Ccix Muḥend, bɣan ad as-ɣren, nnan-as ad as-ɣren lḥizb. Ad as-ɣren lḥizb, ad ɣren Leqran, lexwan, akken yella d tanumi. Yenna-yasen Ccix Muḥend, acimi? Ayu, iwumi? Nnan-as lexwan i wakken ad as-yesmeḥ Rebbi. Yenna-yasen, ma iḥezzeb Muḥend Ulɛerbi, ulayɣer lḥizb. Ma ur iḥezzeb, yenna-as, ma iḥezzeb Muḥend Ulɛerbi, ulayɣer lḥizb. Ma ur iḥezzeb, ulayɣer lḥizb. Laxert ur teḥwaǧ ara aqezzeb. Tout ça sous forme poétique, hein. Oui. D aḥric n teqsiḍin i d-tesfehmeḍ akka tura. U yella wayen, c'est des légendes, rnan-d nutni ɣur-sen, mačči akken i ttwarunt, i t-id-wwin imezwura deg idlisen-nsen, dans les livres sacrés, mačči ḥkan-ten-id Yiqbayliyen akken i ten-walan nutni s lǧehd n wawal-nsen, u daɣen rnan-d kra, kksen kra, akkagi, neɣ akka? Akka, akka. Ruḥ, ruḥ a Dda Remḍan, ruḥ. Ruḥ, ruḥ, a Yazid, ruḥ, a Yazid. D acu bɣiɣ ad d-iniɣ, amar wigi d isefra iqburen, dɣa rnan-d ɣur-sen les références des livres sacrés. Mačči les références du livre sacré rnan Iqbayliyen. Kini cukkeɣ wigi d isefra iqburen nneɣ, dɣa mi d-usan timucuha nniḍen, rnan, gmi d imerkantiyen isefra-agi. Yezmer ad yili d ṣṣeḥ, yezmer ad yili d ṣṣeḥ, oui. C'est une bonne approche, oui. Yeɛfu Rebbi. Alors, taqsiṭ nniḍen isem-is la légende du chameau, taqsiṭ n ulɣem. Tagi, ur tt-id-qqareɣ ara lkul, ad d-iniɣ kan d acu yeḍran deg-s. D alɣem i irewlen. Tebɛen-t-id, bɣan ad t-nɣen, iɛdawen n ddin. Yufa-d Rrsul akked ṣṣuḥaba mlalen, iḍleb-asen ad t-ɛawnen, ad t-selken. Alors selken-t, selken-t, meɛna selken-t, kecmen ɣer ṭṭrad. Mi kecmen ɣer ṭṭrad, Nnbi imeslay-d tlata, yenna-d tlata iberdan awal-agi. Yenna-d awal-agi tlata iberdan, smeḥs-d i wawal-agi, axaṭer yesɛa lmeɛna tameqqrant. Yenna-d tlata iberdan, taqbaylit teswa akter. Meḥsub, aql-akum ad tennaɣem akken ad tselkem alɣem-agi. Meɛna taqbaylit teswa akter. Meḥsub, ma tesɛam taqbaylit, nnig wannect-agi mi ara txedmem. Yenna-t-id tlata iberdan, dagi bɣiɣ ad d-iniɣ ayen yeɛnan taqsiṭ-agi. Ma ulac uɣilif, ad nɛeddi ɣer Xliǧa Tuxlift. Ass-a, meɛna daɣen ayen yeɛnan ddin. Ayen yeɛnan tameṭṭut. Lalla Xliǧa Tukrift tella di lxelwa, di lxelwa di Tmegurt. Elle était ermite. En Djurdjura, dans le sommet du Djurdjura, di Tmegurt. Di lxelwa. Llan-d ɣur-s, usan-d ɣur-s imrabḍen igawawen. Usan-d ɣur-s, nitni ɣran, qqran, ssnen. Netta ur teɣra ara. Meɛna yefka-yas Rebbi tamusni, yefka-yas Rebbi tamusni. Yeḥseb-itt Rebbi, tugad Rebbi. Imi nitni ẓran belli tettaf, tettwali. Nnan-as ad nruḥ ad tt-njerreb. Ruḥen-d, wwḍen-d ɣur-s. Nettat tesɛa sin iqelwac d akniwen. Nitni xemmen, nnan-as d iqelwacen-agi i s-yettaken lberhan. Wwḍen ɣur-s, nnan-as, ssawalen-as s usefru, s usefru, daymen, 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 taktabt-agi tettwaɣ-itt. A yemma Xliǧa Tukrift, aql-aɣ nusa-d akk ɣur-m. Xas ḥesbeɣ seg warraw-im, akniwen ad tezluḍ yiwen. Akniwen, akniwen-agi, tiqelwacin-agi, bɣan ad tezlu yiwen seg-sen. Nettat tuɣ ur wen-d-nniɣ ara. Mi wwḍen ar dinna, ufan-tt-in la teẓẓal s tessirt, teẓẓal s tessirt n weẓru, neɣ teẓẓal tissirt-nni n zik. Ur ten-id-muqel ara. Ur ten-id-muqel ara, bitta. Amzun ur d-usin ara. Muqel acu i sen-terra. C'est la réponse. A Rebbi, efk-d ameččim. Ameččim d ageffur, d adfel-nni azuran. Amdi, a Rebbi, efk-d ameččim deg ugeldi ad yek ɛlawen. Jusqu'à faire des voiles dans le ciel. Ad tergel tizi n Kwilal d ṭṭilin igawawen, tamusni-nsen d aɣilif, lemḥibba-nsen d asawen. Ma tebɣim, ma tebɣim, normalement, ma tebɣam, ila ma tebɣim, ma tebɣim d azal n sin, ɛeddit ad tezlum yiwen. Ma tewwim. Je vais traduire en français. Faites, mon Dieu, tomber la neige à gros flocons jusqu'à faire des voiles dans le ciel. Que soit bouché le col de Koulal, par où viennent les Zouaoua. C'est souci de les connaître et épreuve d'être leur ami. Si vous avez le prix d'un des deux chevreaux, vous pouvez en égorger un. Terra-ten akkin fell-as s umedyaz, bla ma terna-d awal nniḍen. Donc ça, c'est, si vous voulez, s wayagi i ifuk umeslay ɣef idles-agi i d-yesbabben tamusni, i d-yesbabben tafsut imaziɣen. Tura ma ulac aɣilif, nezmer ad nini cwiṭ n wawalen ɣef idlisen nniḍen i iɛellqen ar wagi. Gar-asen isefra n Si Muḥend. Ama tebɣam ad d-tinim awal qbel ayagi, qbel ad nɛeddi ar isefra nniḍen, ar isefra-agi nniḍen. Ma tebɣam ad d-tinim awal, aql-i dagi, lum ḥaseɣ. Nebɣa kan ad d-nini, yeɛni, isefra-yakini, d acu i zemren ad d-awin akka tura i nekni s lǧil n wass-a? Am akken i t-id-yenna yakan Mulud At Mɛemmer di tebrat i d aɣ-d-yeǧǧa. Wakka akk i ɣ-d-ǧǧan agerruj-akini, d acu i yezmer nekni, amek i nezmer ad t-nessexdem akka? I lǧil n tura? I tsuta n tura. Ẓriɣ, ẓriɣ. Meɛna, isem-is tiririt n wayagi, yefka-tt-id Dda Lmulud. Yefka-tt-id Dda Lmulud, anida i tt-id-yefka, Tabrat i Muḥend Azwaw. Yesteqsa-t yiwen akka, yenna-yas, iwumi tamuɣli n zik, nekkni tura aql-aɣ d lweqt n temsalt, D lweqt iselkim, tura acu ara nexdem s wannect-agi? Mais Dda Lmulud yerra-yasen-d lexbar, yenna-yasen, ma ur teẓriḍ ara ansi d-tekkiḍ, ma ur teẓriḍ ara s anda tettedduḍ, ḥader ad tettuḍ ansi d-tekkiḍ. Si tu ne sais pas où tu vas, n'oublie jamais d'où tu viens. Nekkni nekker-d syagi, d lejdud-nneɣ i ɣ-d-ǧǧan tamusni-agi. On ne se rend pas compte, mais dans nos gènes, il y a tout ça dans nos gènes. D akken ur nezmir ara ad nettu, ur nezmir ara ad nerr rrif tamusni, lekyasa, ayen akk i yellan ɣer lejdud-nneɣ. Tanemmirt. Tura nezmer ad nɛeddi ɣer umedyaz nniḍen, Mulud, Si Muḥend, les Isefra de Si Muḥend. Ma ulac uɣilif, ad ɣ-d-tiniḍ daɣen, ad ɣ-d-tefkeḍ yiwet n tmuɣli, akken ad sɛun wid aɣ-d-ittmuqulen yiwet n tikti ɣef wayen i yellan deg udlis-akina. Xaṭer d yiwet n tmedyazt yemgaraden, ayen i d-yegla, acku Si Muḥend yewwi-d waqila amaynut deg lebni n yisefra, akka? Daɣen Si Muḥend uran fell-as aṭas. Bulifa, Mulud Ferɛun. Mulud Ferɛun, cukkeɣ même Jean Lmuhub Ɛebruc. Yusef Nasib, daɣen. Ad fkeɣ kan sin imedyaten. Sin imedyaten kan ad fkeɣ ɣef isefra n Si Muḥend, xaṭer kan dinna Yazid, ttwassnen fell-ak medden. Neɣ bɣiɣ kan ad iniɣ lḥaǧa i ufiɣ tesɛa azal, xaṭer isefra n Si Muḥend cennun-ten Iqbayliyen merra, ssefruyen am Si Muḥend, ttafen-d isefra am netta, meɛna aṭas n isefra n Iqbayliyen, isefra-agi n tudert n yal ass, sɛan kan setta ifyar, c'est-à-dire six, setta ifyar, wanag isefra n Si Muḥend sɛan tesɛa ifyar. Bac ad tessufɣeḍ asefru n tesɛa ifyar, yewɛer. Ilaq ad tiliḍ am Si Muḥend. Hada acu ara d-iniɣ ɣef Si Muḥend. Tettunefk-as. Axaṭer ḥekkun-d belli mi yella d acawrar, mi yella adolescent, yeqqim ɣef rrif n umdun, iwala lmelk, lmelk yenna-yas: "Ad tessefruḍ nekk ad iniɣ, neɣ keččini d nekk ad tessefruḍ?" Yenna-yas Si Muḥend, yenna-yas: "Ini-d, ini-d sefru, nekk ad iniɣ." Meḥsub isefra n Si Muḥend, d lmelk i ten-id-yennan. D lmelk i ten-id-ixedmen, d Muḥend i ten-id-yennan. Voilà, acu bɣiɣ ad iniɣ, ayen yeɛnan isefra n Si Muḥend, akked isefra i d-fkiɣ nekkini, isefra n zik, akked isefra n yal ass n yimdanen, sɛan yiwen n lebni yessewhamen. Ur tettafeḍ ara di tmura nniḍen, ur tettafeḍ ara ɣer Legliz neɣ ɣer Fransa neɣ. Sɛan yiwen n lebni d wagi. Taseddart tamezwarut, la première strophe, d amatu, c'est une généralité. Taseddart tamezwarut tettak-d kan amzun amek tella lḥala, amek ara, amzun, c'est comme une introduction. Taseddart tis snat ad d-tefk, ad d-tessefhem cwiṭ, akka, d acu yeɛnan, acu ara d-yini usefru, d acu, quel est le sujet, quel est vraiment le sujet qui nous intéresse. Ad t-id-tefk, ad t-id-tessefhem. Tis tlata, taneggarut, ad d-tefk tasarut. Ad d-tefk tasarut, tikwal d inzi, c'est une moralité. La dernière est une moralité. Ad twehmeḍ amek isefra akka i bnan. Zemreɣ ad wen-d-fkeɣ yiwen seg-sen, ad twalim lebni-agi. Ad t-id-smektiɣ kan weḥd-i, bla ma muqleɣ, ini-as: "Ufiɣ ibuɛmaren la ttemcawaren, di teẓgi yeqwa uberwaq. Ufiɣ iburmaren ttemcawaren i tizgi yeqwa uberwaq. Donc, on est dans une forêt, et vous avez ces iburmaren, c'est les éperviers. Les éperviers qui sont en train de se concerter dans la forêt. Ufiɣ iburmaren ttemcawaren i tizgi yeqwa uberwaq. Bɣan lbaz ad t-nɣen, bu lḥelqa idewren, yettisiɣ am ujewwaq. Ils voulaient assassiner le faucon qui a un beau col et qui pousse des cris comme une flûte. Et alors, ça c'est, elle a précisé le problème, elle a précisé. Au début, c'était l'image générale de ce qui allait se passer. Et là, on a précisé de quoi il s'agit. Il s'agit de tuer le faucon. Et la conclusion, alors on a la conclusion. Yeqqel uqelmun s iḍarren. Le capuchon est retourné aux pieds, c'est-à-dire que tout est sens dessus dessous. Alux d isarren, hélas, hélas, hélas. Yeqqel uqelmun s iḍarren, alux d isarren. Ma tḥezneḍ, zzan arqaq. Zzan, c'est le chêne, zzan, c'est le chêne. Ma tḥezneḍ, zzan arqaq, elle dit, oh chêne, sois malheureux. Ma tḥezneḍ, zzan arqaq. C'est une beauté. Yeqqar zzin arqaq, netta ziɣen zzan. C'est justement, wigad ur nessin ara i yeqqaren akka. Wigad ur nessin ara i yeqqaren zzin arqaq. Nekkni nufa-t zzan, i s-yenna, zzan arqaq, mačči zzan, c'est zzan arqaq. Ça se passe dans la forêt. Tanemmirt. Le chêne zen. Hein ? Ça se passe dans la forêt. Comment veux-tu que parle zzin arqaq ? Non. Ça se passe, tout ça, ça se passe dans la forêt. Tidet. Les gens qui disent zzin arqaq, c'est justement l'indication de la décadence de notre culture. Tidet, tanemmirt. Tout à fait, tout à fait, la décadence. Ɣef isefra n zik-agi. Di tazwara, di la préface, ata wacu yura Dda Muḥend, Dda Lmulud. Yenna-yas baba-s i mmi-s, a mmi, ḥader ad tettuḍ, lɛibad ur ɛdilen ara. Yella walbaɛḍ yella ulac-it, yella walbaɛḍ ulac-it yella. Yenna-yas mmi-s, a baba, acu d lmeɛna n wawal-a? Yenna-yas, yella walbaɛḍ yedder, ileḥḥu, medden akk ttwalin-t, meɛna iɛac kan yeqqim, ur t-id-yettader ḥedd, ur yewwi, ur yerri. Belle expression, ur yewwi, ur yerri. Yella wayeḍ, yemmut, leɛmana, igan d-irnan deffir-s, lameɛna igan d-irnan deffir-s, mazal la s-qqaren akken i s-yenna neɣ akken yexdem leflani. Ulama iɣsan-is uɣalen di tmurt d aɣebbar, mazal isem-is ttadren-t-id medden, awal-is d lfeɛl-is ttuṣerrafen. Voilà, je voulais vous lire cette introduction qui était significative. Bɣiɣ ad awen-d-rnuɣ sin isefra i d-issufeɣ di taggara n isefra-ines. Xaṭer akken teẓram, Si Muḥend, d lmuḥal ad d-iɛawed i usefru. Mi d-yenna asefru, d lmuḥal ad d-iɛawed. Ce qui fait que wehmeɣ mi ileḥḥu deg iberdan akkenni, asmi yelḥa si Lḥerrac armi d Budwaw, si Budwaw armi d Tanya, et cetera. Asmi iruḥ ar Tunes, ar gma-s, gma-s ur irḥib ara yis, tameṭṭut n gma-s tugi-t, dɣa yerfa aṭas ɣef lɣaci n dinna. Lɣaci n Tunes ur ttṛeḥben ara yis. Acu yexdem? Yenna-as, bac ad d-yerr ttaṛ, yessufeɣ, yura-d isefra, yura-ten pour la première fois, d abrid amenzu, yura-ten s isekkilen n taɛrabt, axaṭer netta yessen taɛrabt akken teẓram. Yura-ten s isekkilen n taɛrabt, yura-ten di lḥiḍ, ad walan akk medden. Dinna di Tunes, di lqahwa. Atna sin isefra-agi, ad awen-ten-id-nɣer nekk d Malika. Ad twaliḍ Malika? Aha kan ɣer-d azwir d amezwaru ad ɣer. Page 324. Ok. Yenna-yas, c'est incroyable, incroyable de pouvoir dire ça à l'époque. Ɛuhdeɣ tikli d lemselmin. Je jure que je ne fréquenterai plus les musulmans. At wacḥal d ddin, qui ont tant de foi, widak ur nesɛi lmedheb, et qui n'ont pas de principe. Ɣer lɛar ay sɛan tismin, ils rivalisent dans l'opprobre. Ayseɣ, ayseɣ ttsetḥin. Ils ont honte de la vertu. Ttsetḥin, ttsetḥin, voilà, ttsetḥin. Ay ul-iw, berka-k leɣṣeb. Cesse, mon cœur, de t'en indigner. Ma teɣliḍ ḥedd ur k-issin, nul ne te connaît quand tu tombes. Medden akk d lkarɛin, tous les hommes sont faux. Akka xir, yelha ujexxeḍ. Mais tant mieux, toute expérience est utile. Fket win sin ihi. Ad fkeɣ, ok. Ɛuhdeɣ tadukli d leklab, mi d tamusni tɣab, ɣer lǧil ur nessin Rebbi. Mi d widak nerra d leḥbab, ukud nemjerrab, alarmi la ttihin fell-i. Ay ul-iw, berka tteqzab, ur teddu d waɛrab, wala lehwa-d irkelli. Exactement. Alors, je vais vous le traduire. Je jure de ne plus fréquenter les chiens, puisque morte est la sagesse en cette génération d'impies. Ceux dont j'avais fait mes amis, croyant les avoir éprouvés, se sont mis à se gausser de moi. Mon cœur, assez de complaisance, ne fréquente plus les Arabes et les autres lâches. Alors, lehwad, moi, j'ai traduit par les lâches, hein. Dda Lmulud, il a traduit par les juifs. Mais en fait, ici, c'est surtout les lâches. Lehwad, il est connu. Voilà, après, ad fukeɣ ama tebɣam ad wen-d-rnuɣ ayen nniḍen yeɛnan Si Muḥend, zemreɣ ad wen-d-rnuɣ akken i wen-ihwa. Muḥend, tesɛiḍ yiwen ucuddu akkenni, kra n iḥulfan ɣur-s izaden kra, neɣ ala? Ah, nekkini Ccix Muḥend ɣriɣ-t acḥal d abrid, ttɛawadeɣ-as, c'est mon livre de chevet. Axaṭer Ccix Muḥend d aḥbib n Rebbi. Ccix Muḥend d aḥbib n Rebbi, c'est un élu de Dieu. Qqaren lwali, d lwali. Ayen ad d-yini d Rebbi s t-id-yeqqaren. D Rebbi s t-id-yeqqaren ayen ad d-yini. Ula d nekk, mi ɣriɣ adlis-agi, ḥulfaɣ am akken Lmulud At Mɛemmer icudd mliḥ ɣer ɣur-s. Ḥusseɣ un attachement affectif quand même netta akked Ccix Muḥend, yessaweḍ imi d-yenna, mi ara tesleḍ i la sagesse-nni-ines, i wawal-is, i tmusni-s, icuba ɣer Socrate akked Platon, akka i t-id-yura deg udlis-agi-nni, nni-ak awal-is, tamusni-s, tɛedda akkin i wawal. Tessnem akk asmi d-yusa baba-s di ccetwa, yewwi-d yid-s arbaɛ ilmeẓyen i t-ittabaɛen. Netta baba-s d afellaḥ, yerḥa-t mmi-s Muḥend. Ihi mi d-yusa ar baba-s ddeqs, tura yuɣal-d. Yeǧǧa baba-s meskin ixeddem tafellaḥt, netta yedda d amerwaḥ, iteddu kan d imeddukal-is, d iṣufiyen. Ass-nni d adfel, yusa-d ar baba-s, yeḍmeɛ baba-s ad asen-yefk cwiya lqut, ad kecmen ɣur-s. Netta baba-s ur yesɛi acemma deg uxxam, ayen ara ččen lwacul ulac-it. Baba-s yezɛef-d fell-as, yezɛef-d, yenna-as: "Ufan win ur nesɛi ara dderya, Yenna-yas kečč d aderwic, tebdiḍ d iderwicen, awal ur nesɛi ara dderya. Netta baba-s, yenna-yas Muḥend Uleɛṛeb At Lḥusin, iḍelli ɛetbeɣ si sin. Yettnaɣen inebgawen ur ten-issin. Ruḥ d Ṛebbi ad as-inin ar wagi d nnbi wis sin. Yeḥseb, twalam, yeḥseb iman-is d nnbi. Yeḥseb iman-is d nnbi. Ssinna, aṭas n tedyanin n Si Muḥend i yesɛan azal d ameqqran. Di lemtel, yiwen, leḥkayt n taddart, ulac-it deg tektabt n Dda Lmulud, yiwen n lǧiha n Si Muḥend, yeḥka-yi-d yiwet ɣef usekran, iruḥ ar Si Muḥend. Yenna-yas: "Ɛfu-yi a Si Muḥend, nekkini ccrab ur zmireɣ ara ad ḥebseɣ. Ɛfu-yi dayen, ur zmireɣ ara, bar d lmuḥal." Iɣil ad as-d-yini Si Muḥend: "Ah, xzu cciṭan, kečč d ǧahennama ad k-yawin." Yenna-yas: "A mmi, keččini aql-ak la tettesseḍ am ulɣem." Yenna-yas: "Sya d asawen, ilaq ad tettesseḍ am ufrux." C'est excellent. C'est excellent. Daɣen yiwen seg ixewniyen n Si Muḥend yenna-yas: "A Ccix Muḥend, lɣaci-agi d-ittasen ɣur-k, bɣan kan ad ččen, d lmakla i d-ttawin, mačči d ayen nniḍen." Yenna-yas: "A mmi, win ibɣan lqut la nettnawal, win ibɣan ṣṣwab la nemmal." C'est fabuleux. Win ibɣan lqut la nettnawal, win ibɣan ṣṣwab la nemmal. Ṣṣwab, c'est la vertu. Celui qui veut la nourriture, on est en train de préparer. Celui qui veut la vertu, eh ben, on la lui donne, on la lui transmet. C'est génial, c'est absolument génial. Alors, il y en a plein comme ça, moi, je les connais par cœur, hein, c'est quoi. Yesɛa yiwen usefru iḥemmel-it aṭas, d timlilit gar sin imusnawen, Ccix Muḥend Ulḥusin akked Si Muḥend Umḥend. Neɣ akka, asefru-yagi? Akken wen-ihwa, akken wen-ihwa, akken wen-ihwa. Ma tebɣiḍ kan, axaṭer ẓriɣ tḥemmleḍ asefru-yagi-nni, u ma tebɣiḍ ad t-id-teɣreḍ, neɣ ad t-id-nɣer di sin, ma tebɣiḍ, kečč ad nɣer yiwen usefru, kečč d Ccix Muḥend, nekk d Si Muḥend, akin ǧǧaɣ d Ccix Muḥend. Ẓriɣ tḥemmleḍ Ccix Muḥend Ulḥusin. Akkagi? Yerbeḥ. Hi tinna, anida s-yenna, iruḥ Si Muḥend, yeswa yiwen usebsi lkif, ldint-d wallen-is, yuɣal-it-id wawal, inṭeq ɣer ccix, yenna-yas: "A Ccix Muḥend Ulḥusin, nusa-d ad k-nissin, neḍmeɛ di lǧiha-k cwiṭ. A lbaz izedɣen leḥṣin, iḥubb-ik weḥnin, daraǧa-k ḥedd ur tt-iwwiḍ, ar ṣṣfer heggi aɛwin, ul-iw d amuḍin, tamurt ad tbeddel wiyiḍ." Men akken i s-yesla ccix akka, isuɣ: "Allah, Allah!" Yuɣal yenna-yas: "A Muḥend, ilaq-ak ad tuqmeḍ axxam, ur tettɣimiḍ ara kan akka. Ad tettendurureḍ d andureẓ si tqubbet ar tayeḍ." Yerra-yas Si Muḥend, yenna-yas: "Ma rnun ad ma tenẓer, Ṛebbi ad as-nehḍer f ccṛeɛ yellan di ttewḥid. Albaɛḍ iwelleh-it yeɛmer, ikter-as zzheṛ, yesneɛt-as mkul abrid. Albaɛḍ iɛemmed-as yenṭer, ur t-id-ifekker, di lemḥan ad t-id-tzeggid." Yeɛfu Ṛebbi. Isefra-agi, xaṭer sseɣraɣ taqbaylit di Belwa, isefra-agi sseḥfaḍeɣ-ten i yinelmaden-iw. Ssnen-ten par cœur. Deg wanda i tesɣareḍ? Sseɣrayeɣ di polynésie, di Belwa, sseɣrayeɣ taqbaylit. Di Fransa? Fukeɣ, meɛna ddeqs, qrib 10 snin i sseɣrayeɣ taqbaylit. Di Fransa? Di Fransa, di Belwa. Ok. Di temdint n Belwa. Ok. Tesɛiḍ d iqbayliyen, wigad akken imi tesɣareḍ, neɣ d iberraniyen? D iqbayliyen, d iqbayliyen, d iqbayliyen. Ok. Tanemmirt, tanemmirt ɣef leqdic-ik. Ma tura ad nuɣal ɣer udlis, am akken i d-tenniḍ a Yazid, ɣef isefra n zik. Isefra n at zik, wigi d isefra n Dda Remḍan, yejmeɛ-iten-id sɣur jida-s akked, donc, akkagi, ččuren, ṭṭuqten, mačči am isefra-agi, ḥaca netta azal 300 i d-yesseffeɣ isefra n at zik. Ad nemmeslay kan ciṭṭaḥ fell-as, imi ḥerṣeɣ lweqt. D acu ad d-teḥkuḍ fell-as? Isem-is, ɛeddaɣ-d di tiliẓri n Ɛli Ɛekkac ɣef isefra-agi n zik. Ula ɣer ten-nɛawed. Ma tebɣiḍ, zemreɣ kan ad k-d-iniɣ lḥaǧa i izemren ad k-teɛǧeb, ad ken-teɛǧeb. Mmeslayeɣ-as ɣef wannect-a i Malika akk-agi. Aṭas n leḥwayeǧ i yellan dagi, mačči kan ḥala isefra. Fkiɣ-d di lemtel tuǧǧal n at zik. Tuǧǧal n at zik, les rites de guérison anciens. D imerkantiyen maḍi, maḍi, maḍi. Gar-asen, ad wen-d-fkeɣ yiwen n lemtel. Tuǧǧya s waman, tunḍa n waman. Teddmeḍ akka aman, akka, atan tenḍeḍ i win ihelken. Ad as-tiniḍ, ay aman ilsan i yitran, tifem sebɛa ṭṭelba mawlan, dɛaɣ-ken s bab igenwan, ad tekksem lebda yellan. Alors, aman-agi, ad ten-teǧǧeḍ di berra, iḍ kamel, sina ad ten-ddmeḍ, ad sen-tiniḍ akka, ayen i d-nniɣ dagi, ô restez la nuit sous les constellations, meilleure que cette claire rédigeant talisman, par le maître des cieux, je te prie d'extirper le mal qui est en lui. Mačči kan tuǧǧya n waman, illa tuǧǧya umagraman, illa tuǧǧya n qeḍran, illa tuǧǧya n tergin, illa tuǧǧya n tgursa deg yizeq, ar taggara. Imi ulac, aṭas n leḥwayeǧ-agi tiqdimin, la tririt i useqsi-inem a Malika, i tezgelli. Mi d-tenniḍ acu ara nexdem s wannect-a. Aman-agi nsan i yitran, ufan imusnawen di leɛwam-agi ineggura, il y a peut-être quelques mois seulement, il y a quelques mois seulement, ufan imusnawen belli aman nsan i yitran sɛan ddwa, sɛan ddwa aṭas. Mačči am waman-agi ɛedda tesɛeddaḍ deg uxxam-ik di tkuzint. Aman nsan i yitran sɛan, ḥellun lehlak, ttekksen lehlak yellan, mkul lehlak yellan. Axaṭer aman teẓriḍ, leḥḥun di ṣṣura n bnadem, ulac amkan di ṣṣura n bnadem ur ttawḍen ara. Voilà, un exemple significatif du lien entre nos ancêtres et l'époque que nous vivons. Dda Remḍan At Menṣur, newweḍ-d ɣer taggara n tesgilt n wass-a. Ma yella kra ara d-ternuḍ send ad tt-nsali? Rriɣ-awen tajmilt tameqqrant. Ad aɣ-isemlil Rebbi di lxir. Tanemmirt, s teɣzi n tudert-ik. Yazid, yella wayen ara d-ternuḍ? Tanemmirt ɣef tebratin-agi n lejdud-nneɣ. Atan iban tura ayen adlis-agi d agerruj. Tanemmirt aṭas, aṭas. Akkagi, ass-agi neɛreḍ ad wen-d-nefk yiwet n tmuɣli ɣef wayen i yura Mulud At Mɛemmer, d tajmilt i d as-nerr, xaṭer tajmilt izaden akkit d win yeɣran idlisen-is, u yeẓra leqdic-is, u yedda deg ubrid-is, xaṭer abrid i d aɣ-d-inǧer d abrid n tmusni, iweṣṣa-yaɣ-id ɣef tmusni, i wakken ur s-netteg ara algam. Ma tgiḍ-as algam, tenɣiḍ-t. Nekkni ur d-nɣi ara ad as-neg algam. Ihi akkagi i d-nessaweḍ yid-wen ɣer taggara n tesgilt n wass-a. Nessaram ad nemlil yid-wen deg waggur i d-iteddun. Sya ɣer ass-n, neǧǧa-yawen liser, s laban sser.